Дубай қаласында пауэрлифтингтен өткен Азия чемпионатынан жерлестеріміз жүлдемен оралды. Жарысқа алыс жақын шетелден 600-ден астам спортшы қатысқан, байрақты бәсекеде Маңғыстау атынан 6 спортшы бақ сынады. Олар 4 алтын, 1 күміс, 1 қола жүлдені ел қоржынына салды. Азия чемпионаты 14 мен 24-ші қыркүйек аралығында өтті. Ел намысын қорғаған спортшыларды әуежайдан жанкүйерлері, әріптестері мен достары және туыстары күтіп алды. Я тоже категория чемпион был. Мен 83 килограмда, Арслан енді 120-да шықты. Жалпы бұрыннан бері осында үлкен жарыстарға қатысып жүр. Осы жылда әлем чемпионы болдым. Арслан екінші орын алып, әлем чемпионы болдым. Жалпы осы Маңғыстаудан бізде тағы да балдар барды. Маңғыстау облысынан екі қызымыз чемпион болды. Екеуміз алтын алдық, екі баламыз біреуі үшінші орын алды, біреуі екінші орын алды.